Vakavinavinaka sara neimami Kalou ena lotu keimami sa vakarau tekivuna yani oqo ena mataka ni siga ni Turaga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma, vinaka vakalevu na vosa ni Kalou, vinaka vakalevu na yalo ni vakarorogo, veisemati, veiwekani, veimositi. Vata kei koya na Kalou levu, na Kalou levu, na Kalou dina e duabau, na Kalou levu nei Eparama, na Kalou nei Aisake, na Kalou nei Jekope, ko Jiova na yacana. A Tamai Jisu Karisito ka sa Tamai keimami tale ga. Vinaka saka vakalevu na nomuni Yalo Tabu eke vata kei koya e vakarorogo tiko mai, mo ni rokovi ka dokai tu ga na Kalou. Ena yaca i Jisu sa bau na masu oqo neimami Turaga kei Vakabula. Emeni. Au sa veikidavaki tiko ga edaidai vei kemuni na vakarorogo tiko mai nikua ena dua tale na gauna ni veisemati, veimositi ena noda lotu kaburaki yani ena mataka vinaka edaidai. Nuitaki ni noda vata tiko na loloma kei na vakacegu ni Turaga ni da qaravi koya tiko ena mataka vinaka nikua. A imatai ni Siga Tabu na ika8 ni vula ena 2021. Sa gole sara yani ki na imatai ni sere edaidai me da na vakacaucautaka kina na Kalou, na ika95 ni sere. Sa nei Karisito Jisu na veivanua kece ga, sa i koya ga sa buli tu me nodra tui tiko ga. Liutaki keda tiko na matasere ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara na sere edaidai, da sa gole sara yani ki na noda lesoni. E basika ka kune mai na Veiyalayalati Makawa na noda lesoni ena siga ni Turaga edaidai. Na ivola ni Lako Yani kei na wase 14. Vola ni Lako Yani kei na wase 14. Ena tikina e 11 kei na tikina e 12, rua ga na tikina. Ka vaka na iVola Tabu, era sa qai kaya vei Mosese, sa sega beka na ibulibuli mai Ijipita, Ko sa kauti keimami mai kina, me keimami mai mate ena vanua lekutu oqo. A cava o sa kitaka kina vei keimami na ka oqo, Mosese, mo kauti keimami tani mai kina mai Ijipita? Tikina 12. Sa sega beka na ka oqo keimami a kaya ki vei iko mai Ijipita, Mosese, ka vaka, laivi keimami ga, biuti keimami tu ga ke, me keimami qaravi ira tu ga na kai Ijipita. Vinaka me keimami tiko ga ke ka qaravi ira tiko na kai Ijipita ke, ka ca me keimami mate tu ena vanua lekutu. E rua na tikina e lako mai qo ni sa tao tu na Wasa Damudamu e matadra. Matai vakalevu Fero mai muri, ulunivanua ena imawi, ena imatau tale ga. Sa tao tu na ilakolako oqo, ena veitalanoa oqo. Vakarabaci ka tiko na Isireli vei Mosese, e vinaka cake na suka ga i Ijipita. Eda na rogoci Ijipita tiko ena vosa ni Kalou ena siga edaidai. Da na gole sara ena noda sere vakavinavinaka, na sere 138. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko mai edaidai, vinaka vakalevu na bulabula vinaka, vinaka vakalevu na mata vinaka tiko mai ena noda veisotavi tiko ena biau ni mona livaliva edaidai. Vakavinavinaka ena sere 138, turaga kei na marama edaidai. 138. Ia yaloqu sa i Jisu ka sa vosa tiko mai, sa i Jisu e taro tu, ko sa guti au edai. Sere 138, 138, me lagati na sere qo, ra nuitaki keda kina na noda matasere edaidai. Vinaka vakalevu na lagasere ena aua oqo na siga edaidai, da na goleva sara tiko na noda itukutuku. Na vosa ni Kalou vei keda na ivakadre, na idusidusi, na veivunauci, na veivakasalataki. Ena noda tiko ena kawalu ni vula eda sa lako curuma tiko oqo. Kua ni via lesu tale tiko ki Ijipita. A na ulutaga edaidai. Au vakasalataki iko edaidai, au tukuna ki vei iko edaidai, au vunauci iko edaidai. Da sa lako sivita mai na veimama ni yabaki Okosita oqo. Yalo vinaka, na nomu Ijipita, kua ni via lesuva tale. Sa oti ya. Na bula sakasaka ra lako tiko mai kina, veivakacudrui, veivakanini. Ena mata i Mosese, na mata i Eroni, mata ni Kalou tale ga vakakina, turaga kei na marama edaidai. E nona sa biubiu vakavinaka sara ga mai Ijipita. Era sa lako mai na kaukauwa ni Kalou, loloma ni Kalou, veituberi ni Kalou, veimaroroi ni Kalou. Lako tiko mai, toso tiko mai, toso tiko mai, macawa dua, macawa rua, na lako mai gaunisala. Na gone, na qase, na turaga, na marama, na yabaki 50, 60, 70, 80, so na yabaki drau. E kauwai kece tiko na Kalou, na mata loloma ni Kalou, na yaloka ni mata loloma ni Kalou, ena duidui ni veiyabaki kece koya. Kei koya se qai sucu tiko ga na noa, se koya sucu nikua. Era biubiu mai ena bogi levu. Tutu ni tagiyaso tu ko Ijipita, me vaka tukuna na iVola Tabu. Na tagiyaso tu o Ijipita kei na kena tui ko Fero, ra biubiu mai ira ena bogi, ena bogi levu tutu koya. Era sa vakila mai na veimaroroi ni Kalou na bogi levu koya. Lako mai qo na milioni, voleka ni 2 na milioni na lewe i Isireli me ra sa ra lako mai. Nona ivakaro na Kalou, nona ituvatuva na Kalou, nona ivakasala na Kalou. Ijipita mo sa biu. Au sega ni vinakata Isireli mo tiko vakabalavu Ijipita. 430 na yabaki nomu tiko Ijipita, sa rui balavu ki vei au, kaya na Kalou vei ira. Au na vueti kemuni tani mai ke. Baleta e dua na vanua au a yalataka vua na nomuni qase o Eparama, Aisake, Jekope. Kemuni na Isireli edaidai. Au a yalayala oti ni dua na vanua mai na Kenani vou. Na vanua e drodro kina o ni sucu kina o ni. Mai Ijipita ki Kenani. Sega ni nomuni vanua o Ijipita. Ijipita, turaga kei na marama, edaidai, 430 na yabaki. E sucu, e sucu mai na kena gone. Era laki tubu, ra ka levu, era laki vakawati veimusumusuki, era laki vakamatavuvale, era laki vakamakubuni tale, era laki mate tale yani, sucu tale mai. Na ikaurua ni tabatamata, era tubu, era vakavuvale, oti ya era vakamakubuni, era sa mate yani, sucu tale mai. E rua veiyaca, va se lima, ono sara na itabatamata. Era lako curuma mai na program ni 430 na yabaki mai Ijipita. Era sa ra gade nodra vanua. Kaya tiko na Kalou, sega ni nomudou vanua qori. Tukuna ki vei ira o Mosese, sega ni nomudou vanua qori. Era sa kaya ira na itabagone, ira na yabaki 19, 20, 30, o 40. Sega, o noqu tubuqu sucu eke, tamaqu sucu eke, au sucu eke. Kaya Mosese, veitalia sara se o tubumu, o tamamu, o tamamu se ko o iko. Mo kila, e sega ni noda vanua oqo. Kalou vosa tiko vei au, sega ni noda vanua oqo. Oqo na vanua ni a mai tiko wawa voli ga kina o Jekope vata kei iratou na le 70 na luvena. Tolu na luvena tagane, sega ni tolu, 12 na luvena tagane. Oti era dui vaka mai na va na marama, vakawati kina o Jekope, vata kei vica na vada tiko i loma ya. Lako mai kina na iwiliwili e 70 lako, ra lako i Ijipita. Sa lako me ra laki levu, ka ra lai levu, ra lai lelevu sara. Sa ra lai volekata, sa ra lai sivita na milioni. Lomaleqa kina na Fero na gauna koya. Ia na ka me dua na ka caka ki vei ira. Sa qai caka na veivakabobulataki, na veivakararawataki, me caka dua na ka ki vei ira. Me ra ni lailai sobu kina na iwiliwili, se me ra mate tiko mai o ira. Baleta kevaka sega ni caka dua na ka, o ira qo na vuaviritaka tale na matanitu ko Ijipita. Ia sa vinaka, sa ra qai toso, turaga kei na marama, sa ra qai toso ko ira, sa ra voleka tiko yani ki na vanua. Na Wasa Damudamu. Sa tu na Wasa Damudamu, me vaka da kila na kena italanoa, sa ra kudru vei Mosese na Isireli, ni ra caka era kudru kina vaqo, tikina 11. A sa kaya vei Mosese ko ira na Isireli, sa sega beka na ibulubulu mai Ijipita? Ko sa qai kauti keimami mai kina me keimami mai mate ena vanua ni olala lekutu oqo. Na cava na ka ko sa kitaka oqo, Mosese, vei keimami na ka oqo? Ka yalovinaka, kauti keimami lesu tale ki Ijipita, ni raica. 12. Sa sega beka ni ka oqo, Mosese? Sa ra vakavosataki Mosese qo. Tikina 12. Sa sega beka, Mosese, sega beka ni ka oqo keimami a vosa kina vei iko mai Ijipita, ni bera ni biubiu mai? Ka kaya vaqo vei iko Mosese, e ni keimami, me keimami tiko ga i Ijipita, ni raica. Me keimami qaravi ira na kai Ijipita. Sa vinaka vei keimami me keimami qaravi ira tiko ga na kai Ijipita, ka ca me keimami tiko ena vanua lekutu oqo. Mosese, kauti keimami lesu ki Ijipita. Raica mada. Rogoca Mosese na nona se kutukutu, na nona cudru, na nona sega ni taleitaka ni Kalou mada e kaya me biu ko Ijipita. Qai ra kaya o ira qo, ko era kauti qo. Suka, yalovinaka Mosese, da sa suka ga Ijipita. E vakavica na nona cavuta tiko na loma ni liwa lala qori me voleka yani ki se ulunivanua ko Mount Sinai, na sovaraki mai kina, soli mai kina, sobu mai kina na ivakaro e 10. Vica vata na dredre lako curu mai ira na Isireli. Sega na kakana, sega na wai, veitauvi na mate, kata na gata batigaga ena loma ni lekutu, loma ni veikau. Ka tiko Mosese, raica qo Mosese, sa raica qo. E vinaka cake na suka ki Ijipita. Ke a keimami tiko mai Ijipita, sega ni keimami laukati tu na gata batigaga vaqo. Ke sega tu na kakana me vaka qo, sega tu na wai me vaka qo. Ia sa tu na wai na gauna qo, oti a qai gaga tu na wai. Mai Ijipita sega na ka qo, suka tale ki Ijipita. Nona sega tale tiko na Isireli me ra vakasukai tiko na kawatamata qo na Isireli. Me ra tukuna vei Mosese, ena yalovinaka Mosese, keimami sega ni duavata tiko ena ka e caka tiko qo. Keimami se via lesu tiko ga, baleta vanua keimami a sucu mai kina. Keimami nanuma ni sa neimami vanua vola kawa bula i ke. Mosese. Ka Mosese, sega, kua ni nanuma ni vola kawa bula mai kea. Ke ni vola kawa bula kemuni sega ni lewe ni vanua kea. Ni sega ni vakaqele mai keri. Sega ni dua nomuni qele tiko mai keri. Sega ni dua na nomuni tikina tiko mai keri. Eda bula tiko ga vakaveiwekani, bula tiko ga vakamataqali, vakayavusa o Isireli. Ia sega na noda tikina mai keri. Keda tiko vulagi mai kea. Na noda qele tiko mai cake, da qai lai raica mai cake. Ni yalo vinaka. Rua tiko na veisaqasaqa e yaco tiko qo. Ena ulutaga ni noda tikina edaidai au sa kaya oti, turaga kei na marama, kua ni via lesu tale ki Ijipita. Ijipita e noda bula. Turaga kei na marama edaidai, cauravou kei na goneyalewa ni vakarorogo tiko mai nikua. Ijipita, vanua ni bobula. Ijipita, vanua ni rarawa. Ijipita, vanua ni tagi. Ijipita, vanua ni dravudravua. Ijipita, na vanua ni lewai iko tiko na tani na vanua koya. Ijipita, vanua ni lotu vakaca. Ijipita na lotu ni, na vanua ni bosoko vata tiko na butobuto kei na rarama, na vinaka kei na ca, kamikamica kei na dradraluka. Na bula ni qaravi Kalou kei na bula ni qaravi tale ga vakakina na kalou tani. Bula ni bosoko vata. Bula ni bosoko vata. Ijipita na vanua ni dauyalewa. Ijipita na vanua ni dautagane. Ijipita na vanua ni veibutakoci. Ijipita na vanua tale ga ni lasulasu vata kei na lawaki, turaga kei na marama. Ijipita na vanua ni veivakaisini. Ijipita na vanua ni mateni. Ijipita na vanua ni laba. Ijipita na vanua ni veika sakasaka kece ga. Koya era kaya tiko vaqo na Isireli, ni da lesu tale mada kea. Vakasamataka tiko, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kemuni na vakarorogo tiko mai edaidai. Na vanua au sa cavuta oti koya. Na vanua ni butobuto, na vanua ni valavala ca, na vanua ni lotu vakaca, na vanua ni sega kina na Kalou dina ko Jiova, na vanua ni lotu vata, bosoko vata, biuta vata tu ga na vinaka kei na ca, mera suka tale ki kea. Era tagici Mosese mera suka tale ki na mataqali draki ni bula koya. Ijipita na nomu matavuvale. Ijipita na nomu tiko oqori o iko. Ijipita na noda bula vakaivavakoso. Ijipita na noda bula vakavanua. Ijipita na noda bula vakaqarava na itavi. O keda kece tiko na noda Ijipita, na vanua makawa ka vakaleci keda mai kina na Kalou ena dua na gauna. Dua na vosa ni Kalou, dua na masu, dua na veivakauqeti e cakava na Kalou ki na nomu bula, iko qai vakaleleci mai kea. Ena gauna sara ga iko lako curuma tu kina dua na bula druka, bula dradraluka, dua na bula sakasaka, dua na bula sega so ni vinaka, dua na bula veibasai, veicalati, iko sa lako curuma tu koya, kei na dua na bula veilecayaki, dua na bula iko sega ni kila vinaka na vinaka kei na ca, qai dua na ka e tarai iko na gauna koya. Qai vakaleleci iko, qai dreti iko, qai cerumi iko, qai kuitaki iko mai na butobuto ki na rarama, mai na bula sega ni vakataudeitaki ki na bula vakataudeitaki. Ki vua na Kalou duadua na bula vakataudeitaki. Na bula dina, na bula vinaka. Na bula sega kina na Kalou, ya na Ijipita. Na bula sega ni laveta kina na Kalou, ya na Ijipita. Na bula e butobuto, ya na Ijipita. Na bula noqu sega ni kila vinaka tu, qo na ka ca, qo na ka vinaka, ya na noqu Ijipita. Na bula ni noqu lako curuma tiko na butobuto kei na rarama, ya na noqu Ijipita. Keda kece eda tu na noda Ijipita. Ia daidai 2021, sa bau sekutukutu sara ga. Sa bau sega ni taleitaka sara ga na Kalou. Ni sa veisaumi na draki ni bula, eda sa vuli vinaka, eda sa lotu ena kena, ena itagede eda sa tu kina daidai. Eda sa rogoca na vosa ni Kalou. Sa nanuma ga na Kalou, eda sa set na ka kece vei keda. Vakauasivi na bula vakayalo. Oti ya ni saravi keda tale tiko mai vaqo, suka ga ki Ijipita. Suka ga ki na irairai makawa. Suka ga ki na draki mada ga o a vakaleleci tani mai kina, o suka tale kina. Pita na iapositolo kaya tiko vaqo, me vaka sa lesu tale na kuliki na nona lua, eda sa vaka tale ga kina i keda tamata lotu edaidai. Sa luaraka mada na nona lua na kuli vakasila dina. Qai lesuva tale o koya me tabaka vua, me vagataka. A na irairai ni Ijipita, eda lesu tale me da laki tiki ni draki koya. Na bula koya. Ko na bula sa bau, au sa bau vakavinavinaka vei Mosese. Ni sa kauti ira mada me ra biuti, me ra kau lako mai Ijipita, me ra lako i Kenani. Qai rogo tiko ga ena dela ni veivakasalataki, na veiliutaki, a na gauna ya se bera ni se lako mai kina na nona ituvatuva. O Jecoro na vugona ga qai vukei Mosese. Qai kaya vaka o koya, Mosese, sa rui cakacaka dredre na veiliutaki. Sa cakacaka dredre, kauti ira tiko na milioni qo. Iko duadua. Dau vinaka cake mo wasewasei ira vaka e 100. Wasewasei ira vaka e 50. Tauri ira mai me ra veiliutaki. Kacivi mai na matai ni 50. Kacivi mai na matai ni 100. Kacivi mai na matai ni 100. Ira qo me tara na 10, na 10, 10, na drau vakadodonu tiko. Baleta ni milioni tiko qo. Qai ra mai tini vakadua vei Mosese, Mosese sara vua na Kalou. Na draki ya ko kauta tiko mai Mosese, na draki ya ko lako curuma tiko mai Mosese. Eda vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Na draki dredre koya. Vinaka ni sega ni tabi mate koso o Mosese. 120 na nona yabaki, nona sotava tu mai na dredre, nona viavia levu, dokadoka, na bula ni lomalomarua. Nodra na Isireli koya e solia tiko na Kalou vua na 120 na yabaki. Vakarua kei na wase 7, wase 34 tikina 7. A sa yacova ko Mosese na yabaki 120. Ka sa sega ni malumalumu se bua vakadua mai na matana. Cabe rawa tiko ga kina na ulunivanua koya. Dau vakavinavinaka vua na tamata ni Kalou yaloqaqa oqo. Ni tukuna tiko ga ki vei ira, sega ni dodonu ki vei iko na suka tale ki Ijipita. Noda sa porokaramataki keda tu na Kalou oqo, sa sega ni rawa na suka ki Ijipita. Ka tukuna na Kalou, ka tukuna o Mosese vei ira na Isireli ya. Na suka ki Ijipita sa sega ni rawa. Veitalia na veisaqasaqa, na vakalatilati, veitalia na levu ni vosa, rogo tiko na tolo ni gaunisala, dredre, da lako tu curuma tiko edaidai. Na suka ki Ijipita, au sa kaya vei kemuni edaidai. Never. A sega ni rawa na suka. Rawarawa na kacabote i gaunisala oqo, eda na raica tiko na kaukauwa ni Kalou. Noda ilakolako oqo na kamica ni sala vata kei na Kalou. Na vinaka ni lako vata kei na Kalou. Na talei, na lagilagi ni sala vata kei na Kalou. Me vakatakila tiko vei kemuni edaidai. Sa qai cakava tiko na Kalou na veivakurabuitaki. Mera kila ni donu tiko na ilakolako. Sega ni veivakurabuitaki. Sa laki tao koso na ilakolako ya ni oti ga mai dua na macawa, vica na siga. Nona sa biuti Ijipita mai. Sa qai tu na Wasa Damudamu, sa qai biuta ka tara na Kalou e dua na highway dodonu vakadua, voleka me 16 na maile. Mai tai oqo ki na tai kadua koya. Biuta na Kalou e dua na gaunisala totoka rairai vinaka. Sega na veivatu, sukusukura, boto ni sauloa, loloma tu. Kaya na iVolatabu era takoso na qele mamaca. Mamaca, kovu na vanua oya. Ni sa takoso, ira boto ni sauloa mai ra. Mera kurabui, era yaco ga i tai kadua, era meke, era vakasausau, era vakaemeni vua na Kalou. Kaya na Kalou, qori na ka mo ni raica, qori na ka mo ni cakava. Ni kila ke ni sautu, o yau na Kalou ko Jiova. O yau na sega ni fluke, sega ni ka vakacalaka. Na noqu kaya vei kemuni, biuti Ijipita. E donu na gauna au tamitaki kemuni donu. Na noqu kaya tiko vei iko edaidai, au vakarorogo tiko mai edaidai, Ijipita mo qarauna. Kaya tiko na Kalou ki vei iko nikua, iko na weka ni Kalou, na wekaqu iko vakarorogo tiko mai. Yalo vinaka sara nomu Ijipita. O sa lesuva tale tiko beka nomu Ijipita. Ko sa taleva tale tiko nomu Ijipita. E kaya tiko na Kalou vei iko edaidai, sega ni cala na nona timing na Kalou ki vei iko nikua. Ni sa sarava ka raica nomu bula, raici watimu, ka o cakava tiko edaidai. Yalo vinaka, kakua ni lesuvi Ijipita. Au kerekere ki vei iko edaidai, suka mai. Lesu mai o iko. Sega ni dodonu vei iko mo sa lai tiko mai Ijipita. Suka tale tiko ki na nomu draki ni bula makawa. Iko na tama ni matavuvale, iko na cauravou, iko na goneyalewa. Au sureti iko edaidai, au vinakata tiko vei au. E sega ni dodonu, iko a buli mo kakua ni lesuvi Ijipita. A buli iko na Kalou meda tu kece ga mai Ijipita. Oti e sa tu na toso, toso vata sara. Iko sa toso oti na dua na gauna. Totoka na nomu itosotoso na gauna koya. Iko sa biuta mai na bula butobuto, bula ni tawa lotu, na bula ni veilecayaki, na bula ni lomalomarua kei na yalo kaukauwa. Iko sa biuta mai na bula koya, bula ni mateni, bula ni valavala ca, bula ni bosoka vata tu ga na ivalavala ca kei na bula ni qaravi Kalou. Iko sa biuta mai na bula koya. Sa vakaciri loloma nomu toso. Era veitalanoataka, era taleitaka, era veiqiriti na wekamu ni sa rogoca ni sa lotu, ni sa veisau. Ia nikua, ena gauna ni COVID-19 qo, iko sa lesuva tale tiko na nomu Ijipita. Na cava e vakavuna? Na cava e doudou kina na lomamu kei na lomamu cakava na ka vakadomobula qo? Ni o sa lesu tale tiko na nomu Ijipita, sa lesu tale tiko na nomu lua. Ko na ka sega ni namaka na Kalou mo cakava. Sega ni vinakata na Kalou, sega ni namaka, sega ni vinakata, sega ni tatadrataka. Sega ni tuvatuvalaka na Kalou me cakava e dua e vakarorogo tiko mai edaidai. Na ivakatakilakila ni sa suka vata tale nomu Ijipita edaidai, ni sa bau malumu mai na draki ni nomu bula vakayalo. Ni sa bau malumu mai na draki ni nomudrau veilomani vakaveiwatini. Nomu matavuvale, a sai koya na nomu Saioni, a sai koya na nomu Kenani, a sai koya na vanua e vakalutuma kina na Kalou. Na vinaka ni nomu totoka, kei na nomu talave, na nomudrau veilomani, na nomudrau vakasaututaki, kei na nona sikovi kemudrau tiko na Kalou, sikovi kemudrau tiko na Kalou. Dina mada ni sotava tiko na gauna dredre, sa sega ni cakacaka ko ta, sa sega ni cakacaka ko na, sa dou sa tiko sara ga edaidai, ka sarava tu ga na ka e toso tiko kei na muri ni cagi e veisiga, na cabe kei na dromu ni matanisiga, mo dou kila, na Kalou sega ni lekaleka na ligana me vueti kemudou, kua sara ga o Ijipita. Lako laivi mai Ijipita, dou kakua ni tatadrataka iko na tama ni gone mo lesuvi Ijipita. Iko na tina ni gone edaidai, na matavuvale vinaka ni dua na matavuvale vinaka na veiwatini, vakarorogo tiko mai edaidai. Kakua ni lesuvi Ijipita, kevaka sa tiko mai Ijipita, iko vakarorogo tiko mai nikua, suka mai vakatotolo sara, ni se bera ni o bera e keri. Lesu mai vakatotolo sara, lesu tale mai na iserau ni Kalou. Suka tale mai kei na lagilagi ni Kalou, suka tale mai na savasava ni Kalou. Iko a sega ni buli mo lai tu mai keri. Era sa veitalanoataki iko, era sa veivosakitaki iko, era sa veitukutukunitaki iko tiko ni sa yali ko koya. Mai na vanua dodonu me tu kina, sa yali mai vale. Ka vola so na matavuvale, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Iko na gone vakarorogo tiko mai edaidai, na vanua lai cava kina, gauna sara ga oqo e takoso tiko na tevoro. Ena gauna ni COVID-19 qo, gauna ni lockdown tiko qo, na gauna sa sega tiko mai kina na cakacaka, Gauna sa vakila tu na tauvimate kei na dredre, o Viti sara ga dede, wasewase loma kei na wasewase vakalailai mai na yasayasa vaka-Ra. Ena gauna da lako curuma tiko nikua, takoso sara tu ga o Setani, vakayaco ka sara tu ga o Setani. Gauna ni yalolailai ki na soqosoqo lotu, yalo ni lomalomarua ki na soqosoqo lotu, yalo ni tagatagaya ki na soqosoqo lotu. Vakasamataka tiko o koya e dina tiko na Kalou ki na nona kaukauwa, dina tiko na Kalou ki na nona veivakabulai. Rogoca mai edaidai, nona veivakabulai, nona dina, na kaukauwa se on tu ga. Sega ni se taqusi vakadua. Kaya na iVola Tabu, noqu loloma, noqu veikauwaitaki, na noqu dau rogoca na nomu masu, na noqu dau veivosoti, na noqu dau veiciqomi, se i koya koya tu ga mo ni vakatekivu ena noa, siga edaidai kei na veigauna se bera mai. Noqu kauwai vei iko sega ni se oti vakadua. Iko ga o vakarorogo tiko mai edaidai, kerekere ki vei iko. Sa rauta, sa rauta. Lako tani mai na bula butobuto ko sa tiko kina qori. Lako tani mai ki na Ijipita ko sa bula tiko kina qori. Ke kauta mai ki vei iko na ilavo, sa takoso na vosa ni Kalou edaidai. Ilavo duka, ilavo ca. Au kaya vei iko edaidai, ke kauta mai ki vei iko e dua na marau se dua na vakacegu, e dua na bula druka, bula ivalavala ca, na bula butobuto, na bula sakasaka, bula sega ni donu ki vua na Kalou, qori na nomu Ijipita. E sega ni vinaka. Na Kalou na vakarautaka tale e dua na ka ni o sa lako tani mai na nomu Ijipita qori. E vinaka cake mai, much more better, mai vei koya iko cakava tiko qori. Weka ni Kalou edaidai, au vakavinavinakataka nikua mo vakasamataka tiko ya na gagadre ni Kalou ena noda bula edaidai, meda lako tani mai. Ijipita sega ni vanua vinaka. Ijipita, kaya vei na iVola Tabu, na vanua lai bosoko vata tiko kina na vinaka vata kei na ca. Era laki lotu vata tiko na tamata vata kei na bula ivalavala ca. Oti ga mai na ivalavala ca, mai toka ko koya me lotu. Sega ni da cakava rawa tiko ga, baleta qo e sa caka tiko, sega ni laurai tiko ga, baleta qo sega ni lotu tiko na gauna edaidai. Ena qai da lotu e dua na gauna. Eda qai da lotu, sa vola sara tiko me dola na ka kece. Meda qarava tale na Kalou levu mai lomalagi, ko nona vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina. Lewa tu ko na COVID-19 lako tu qo. Eda masu tiko ga. Veiwekani edaidai, da masu tiko ga, da masu tiko ga. Da kakua ni cegu oca mai na masu. Tubu tiko na iwiliwili, lako tiko na masu. Kila tu na Kalou na ka e cakava. Sega ni vakacalaka na ka e basika, sega ni vakacalaka ka dau yaco. Kila tu na Kalou na ka e yaco. Via raica tiko o koya, lako vei na lomada, na utoda. Kaciva na veiyalo duadua, yalovinaka sara. Cegu o Ijipita, lokotaka o Ijipita, sogo o Ijipita, kua sara ga, ki, loko sara ga vakavinaka. Kua tale ni lesu na yalo ki vuravura. Gauna oqo sa gole ga na bula, gole ga na rai, gole ga na vakanananu. Vagolea ki vua na Kalou. Kalou se wawa tu ga mai edaidai, waraka tu e dua na bula. Waraka tu e dua e gadreva na bula edaidai. Kerekere ki vei iko, cata mada na nomu bula vaka-Ijipita iko bula tu kina qori. Au kerekere ki vei iko sa via gole tiko edaidai, yalovinaka, sa rauta oya. Ena qai lai ca vakalevu sara kevaka o sa lako mai Ijipita. E sa bau vinaka cake na kena iko tiko kina qori. Ia qai ca vakalevu sara, levu na gauna iko davo tu, vakanananu tu, boce tu ena bogi, vakasamataka tu na nomu dui tosotoso, bula vakaveiwatini edaidai. Cava mada mo na cakava, cava mada mo na kitaka. Au na tama ni gone, au na tina ni gone. Veiwatini, kakua ni vakayacora na lalawa ca sega ni vakalou oya. Kakua ni suka tale ki Ijipita, iko na tama ni gone, iko na tina ni gone. Tiko ga na nomu, ena nona savasava na Kalou, nona vinaka na Kalou. Drau veivosotitaka vata na dredre. Drau raica vata, drau masu vata. Drau veilomani tale mada. Iko na itubutubu, iko na marama tina, iko na tama ni matavuvale oqori. Tu tale mada vakadua edaidai, kaya tale mai vaqo, na watiqu, nodratou na, au lomani iko. Nodratou ta, au lomani iko. Au ciqomi iko. Daru veilomanitaka vata. Daru taura vata. Daru veivakayaloqaqataki vata. Daru masu vata. Mai na nomu kaya vaqo, au sa via suka tale ki Ijipita. E lesu tale na kuli ki na nona lua. De na kune e dua na bula ni sa suka ki Ijipita. Au kaya vei iko edaidai na vanua nikua. Mo kila, e sega ni dua na ka vinaka ena kauta mai ki vei iko Ijipita. Tiko ga na nona iserau. Tiko ga na nona iserau na Kalou. Ka vaka na Same 84, Same 84 na tikina e 10. I Jiova na noqu Kalou, sa vinaka cake na noqu dua na siga na nomuni serau, na nomuni loma ni bai. Mai na noqu spendtaka, noqu vagataka e 1000 na siga taudaku e nomuni loma ni bai. Sa vinaka na noqu dua toka ga na siga na nomuni loma ni bai, na kena totoka, na kena lagilagi, raica. Kakua ni lesuvi Ijipita. Kakua ni lesuvi vuravura. Kakua ni lesuvi butobuto. Kakua ni lesuvi na vakadomobula. Na qai ni tava kei na ka mucumucu kece sara vakadomobula. Ni butobuto ka sega ni vakamacalataki koya rawa. Ka ukutaki koya tiko mai ena dua na ka ka via rawa iko tiko edaidai. Kakua ni kaya vaqo ni dina koya. Baleta na iukuuku kei vuravura ena lasu taucoko. E sega ni dua na ka dina kei na dua na ka vinaka ena kauta mai na iukuuku kei vuravura kei na kena italanoa kei na kena tatadra kei na kena veiqiriti kece ga, off kece. Cancel kece. Kua ni vakatara, kua ni suka ki na ivalavala ca, kua ni suka ki na druka, kua ni suka ki na butobuto. Yalovinaka, tomana tu ga, toso ki Saioni. Toso ki na kena ni vou. Vakamalua, sa oti na dredre. E sega ni dua na ka ena tosotoso tu ga, ena oti mai ko na sere ni kosipeli koya, ena oti mai. Ena oti mai. Ena oti mai. Taura vakamalua, da taura vakamalua. Veiwatini edaidai, bula ni soqosoqo lotu nikua, da taura vakamalua. Da taura vakamalua na ka kece sara, na dredre sa lako curuma edaidai. Iko mo kalougata. Kalougata o kemudrau na veiwatini, so ca sara. E so ca mai vei kemudrau, ca mai vei kemudou, ca sara mai vei iko nikua. Ena draki ni bula lako curumi tu edaidai. Eda sa loloma ga, da sa veinanumi ga. Au kerea kemuni ni veinanumi. Nanumi mo family qo, nanumi iratou qo, kerekere, kerekere. Sa gauna ni loloma, sa draki ni veilomani. Cava e bau tu e lailai, kerekere vei iko edaidai. Da veilomanitaka mada. Kila e dua e ca cake mai, mai vei kemudou, vei iko rogoci au, dou veiraici mada tiko nikua. E tiko e ca cake sara, vakaloloma cake sara. O, sa gadreva e dua na liga, sa gadreva e dua na loloma, gadreva e dua na veisotavi, gadreva e dua na masu. Ia na dua na bula da sa lako curuma tiko edaidai. Kerekere vei iko sa sotava tu na dredre, iko sa ca vakalevu sara. Dei vei Jisu. Dei ena masu, dei ena wili Vola Tabu. Sega ni lekaleka na Aisea 59 tikina 1. Sega ni lekaleka na liga i Jiova. Ni sa raica ko koya ka kila na ka e caka tiko. Ni sega ni dua na ka e vu ni matana, Same 139. Sega ni kila, sega ni vu ni matana e dua na ka. Nodatou cake, noda dabe sobu, nanuma ni lomada, lala ni taga, sega ni lavo. Sega na kakana kina noda dravudravua, kila vakavinaka kece tu o koya. Kila vakavinaka kece tu o koya. Vakabauta tiko ga na nona vosa, ni na yaco yani, ena yaco mai ko koya.